Kali ini saya akan memberikan informasi tentang bagaimana cara menambah RAM laptop, teman-teman. So back to what I was saying. Nah, kebetulan saya baru beli RAM-nya ya, teman-teman. Nah, ini RAM 4 GB DDR3 untuk laptop saya. Jadi nanti ini akan kita bikin tutorialnya bagaimana cara pemasangan RAM laptop ini. Nah, untuk pertama-tama kita buka dulu baterai laptopnya ya, teman-teman. Kalau baterai sudah terlepas, nah ini di sini baut-baut ini kita buka semua. Jangan sampai ada yang tersisa. Ini laptop ini serinya tuh Aspir 4739. Ini RAM-nya ini 2 GB, teman-teman. Nah, RAM 2 GB ini untuk zaman sekarang itu udah pada lemot ya. Makanya saya upgrade ini RAM-nya supaya lebih jreng lagi. Oke, teman-teman, semua udah terlepas. Nah, nih kalian lihat nih posisi RAM-nya ya. Nah, ini posisi tempat RAM-nya ya, teman-teman. Ini nanti kita pasang di slot yang satu ini. Lepaskan dulu. Nah, ini RAM-nya masih segel. Ini RAM 4 GB. Kita buka. Nah, cara masangnya ini tinggal kalian sorong ke slot ini ya. Pastikan dia masuk dengan sempurna, lalu kalian tekan. Oke, teman-teman. Nah, ini sudah terpasang sempurna. Ini bisa kalian lihat. Nah, ini RAM aslinya yang 2 GB, yang ini RAM tambahan 4 GB. Nanti kita cek kapasitas RAM-nya lagi ya di properti komputer. Apakah sudah berhasil pemasangan ini atau tidak. Sekarang kita tutup sementara dulu. Caranya sebenarnya sangat mudah ya, teman-teman. Jadi bisa kalian kerjakan sendiri. Jadi nggak perlu kalian bawa ke toko komputer kalau mau upgrade RAM laptop kalian. Karena kalau di toko komputer tuh kalian pasti kena sekitar 350.000 ini. Kalau beli RAM-nya aja cuma 180.000 di online. Nah, sekarang kita coba hidupkan dulu ya, teman-teman. Ini juga keyboardnya udah minta ganti nih, teman-teman. Tapi next akan saya bikin tutorial juga bagaimana cara mengganti keyboard laptop. Ini barangnya belum sampai. Nanti kalau barangnya sudah sampai, nanti kita bikin tutorialnya lagi. Ini kalian bisa cek di sini. Installed memory RAM itu sekarang 6 GB. Nah, jadi RAM yang telah kita pasang tadi berhasil ya, teman-teman. Karena laptop ini itu aslinya itu 2 GB, teman-teman. Ini seri Acer Aspir 4739, teman-teman. RAM-nya itu 2 GB DDR3. Nah, ini saya pakai Windows 8. Nah, ini sekarang pemasangannya udah berhasil. Sekarang kita rapikan lagi bagian penutupnya, kita pasang lagi baut-bautnya. Nah, sekarang
sekarang sudah terpasang dengan rapi teman-teman. Sekarang kita pasang kembali ininya baterainya. Ini baterainya juga sudah ngedrop ini, sudah belum minta ganti. Tapi satu-satu ya. Nah, sekarang kita coba lagi. Sekarang kita cek properti. Nah, install memori RAM 6 GB. Nah, baik teman-teman, begitulah tutorial bagaimana cara memasang atau mengupgrade RAM laptop Acer Aspire seri 4739. Nah, semoga video ini bermanfaat untuk semua dan sampai jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.